Hana sah, karena inan hana berlaku takjil. Ureuëng menghasilkan padé limong unca atau peuet unca, geuboh zakeuet. Nyan hana seubab wajéb lom. Cuntoh seumayang, gohlom itamong watée Isya ka taseumayang laju. Jadi hana seubab wajéb seumayang Isya ka taseumayang laju. Nyan hana sah seumayang nyan. Nah, geuh na meunan. Tanyong laju masalah droe nyan, hana payah masalah kamoe, kamoe masalah zakeuet, droe peue masalah. Keu nyoe hai, kadang meunan nyoe ka. Kiban? Kiban? Meunyoe ka kreueh biji, ka siap panen, tamon gohlom tapanen, geukheun urak-urak, jika tapanen ka siap panen, dan pernah na peungalaman jeuet. Nah, geukheun basa kita urak-urak. Nah, meunan. Jadi, dak teukeudi takoh ka jeuet pajoh. Artinya, biji jih ka kreueh. Bék gohlom rhoh watée tapuliek padé mantong beuntuk susu. Ha? Taurak-urak beuleubeh jeuet. Beuleubeh tapi. Ha, beuleubeh daripada kadar jih. Dan maksud ka jeuet taboh zakeuet. Teukeudi hana sép, teukeudi sép, teukeudi leubeh, tatamah lom zakeuet tu. Teukeudi hana sép, taniet seudeukah, makna jih meunoe. Taboh zakeuet 2 ton, 200 kilo. Rupanya ada panen 1 ton teungoh. Ka leubeh kah? 150 nyang wajéb. Ini seudeukah 50 kilo tu. Dak tak kilo taboh apa? Han sép. Oh, sép. Boh ju. Ka wajéb. Ka wajéb. Karena masa setahun nyan geuneuk kalon jumlah jih peue na, meunyoe hana, preh rukeue nyan maksud jih, maksud sithon. Dan maksud setahun adalah panennya bukan pula. Jarak dua panen. Jarak dua panen tidak lebih dalam 12 bulan. Ya, jamaah online sekalian, jarak dua panen tidak lebih dari 12 bulan. Meunyoe dua panen lebih daripada 12 bulan, panen pertama tidak digabung kepada panen kedua jika tidak cukup ukuran. Panen pertama hana geugabong kepada panen kedua. Namun, jika mantong dalam 12 bulan, dalam artian panen, misalnya panen buleuen 1 dan panen buleuen 9, kan cuma 8 buleuen, atau buleuen 10, cuma 10 buleuen, maka dua panen digabong. Jadi, dua panen nyan tapeugét, takira beumeusigoe. Untuk contoh keadaan nyang hana sép ukuran. Contoh panen jih 4 gunca atau 800 kilo. Ha, ka? Kon. Watée phon hana taboh, kan dua gaboh. Watée phon hana trok. Di saat hana trok, maka hana boh. Watée takira phon 1000 kilo, hana trok. Hana boh, tapi catat. Catat ilée, saya sudah panen 1000 kilo. Saya sudah menghasilkan padi 1000 kilo. Ka tacatat. Kemudian, takalon dari buleuen tapanen bunoe, misalkan buleuen 5 laju baroesa. Ha, untuk thon 2025, na panen lom buleuen 2, nyan kan hana lewat 12 buleuen lom. Maka dua panen nyan dijumlahkan. 1000 kilo panen pertama buleuen 5 2024, dijumlahkan dengan panen bulan 2 2025. Bila panen bulan 2 300 kilo. Oh. 500 kilo. Ka wajéb zakeuet. Hai bunoe phon 800. Tambah limong, ka 1300 ka wajéb. Jika panen kedua 300 kilo. Hana wajéb lom zakeuet. Sabab han trok 1200. Ka keuh panen pertama gugur tidak wajéb zakeuet. Nyang 800 kilo dihapus. Panen kedua nyang 300 kilo dicatat lagi, ditengok lagi ke depannya 12 bulan lagi. Nah, meunan cara jih. Panen buleuen 5 thon 2024 nyang jumlah 800 kilo dihapus. Hana wajéb jakeuet. Karena jih hana ngon jih. Watée tatarek beuntang masa sithon ukeue, han meurumpok. Yaitu bak buleuen 2 2025 ngon teuk panen 300 kilo. 8 tamah 3, 1100 kilo. 100 kilo nanti. Nyan 800 kilo panen buleuen 5 baroesa hana wajéb jakeuet. Gara-gara han sikilo. Dan tapreh thon han trok thon. Panen keudua eunteuk buleuen 3 2025, 300 kilo catat. 2025 pernah panen buleuen 3, 300 kilo. Panen sigoe teuk. Buleuen 1, buleuen 3 beutôi. Buleuen 1 2026 panen sigoe teuk. Itu pih siton. Barô gabong, barô dua, ka meurumpok, ya ka meurumpok. Sabab 300 tamah siton, 1300. Ya, meunan. Meuseu han sép lom. Hana boh lom, nyang 300 kilo nyoe dihapus lagi. 300 kilo. Ha? Bisa jadi meunyoe niet-niet panen sabe-sabe hana jakeuet. Ai, meunyoe panen jih, oh, gabong dua sabe-sabe han trok. 500 kilo panen sabe-sabe han trok. Dan lom nyoe saboh nyang teujadi keusalahan lom. Jadi keusalahan. Watée Sebagian ureuëng watée ka panen, kon geuboh jakeuet laju. Geukira sewa, geukira peurontok, salah mandum. Nyang wajéb boh jakeuet hasil nyang dikeluarkan bumi, hana kira-kira sapeue. Jumlah mandum. Hana ko. Nyang wajéb boh jakeuet hasil nyang dikeluarkan bumi. Meunyoe neukoh keu pupuk, tinggai laba 100 kilo tu, 200 kilo pun jakeuet dah. Takoh modal pupuk, takoh modal pupah, takoh modal sewa tanoh. Panen tanyoe 2 ton. Ka, ka? Takoh keunoe koh keudeh tinggai laba 800 kilo teuk nyang jeuet tapakai. Nyang laén ka keu sewa tanoh, keu pupuk racôn, keu meu-ueh. Nyang gampông-gampông mandum-mandum meu-ueh cok watée panen. Jadi moto jak peugah mantong, tanoh droen meu-ueh beuh, ka beureh. Nyan teutap bayeue watée panen. Hana bayeue bak phon, si ureuëng gampông hana péng dibayeue bak phon. Kira hana péng bak phon. Jadi moto keureuja phon hana péng. Bayeue watée geumukoh. Geumukoh jak teuk nyang meurawot. Ha, ni tanyoe ka ipeugah hasil uroe nyoe seukian, lôn cok ilôn lhée boh. Berarti hasil uroe nyoe 1200 kilo. Lôn cok hak lôn 150 kilo. Bék neupeugah han sép nyan. 1200 kilo kali peugah bunoe. Bék neukira nyang neupo rumoh 1050 kilo, salah. 1200 kilo nyang neukira. Alhamdulillah. Nyan dulôn peugah-peugah siat nyan. Bék sabe han sép jakeuet peugah. Atau ladôm hana geuboh jakeuet ju kareuna ka niet padé. Ladôm han sép jakeuet. Jatah geuboh jakeuet 2 thoi teungoh. Koh keunoe koh keudeh tinggai 1 thoi teungoh. Ka mantong jakeuet. Geuboh teuk jakeuet 150 kilo ka salah. Jatah 250. Cok peue? Keupeue? Jeuet, hana malèe, nyang penting dicatat. Nyang keu geuhuköm beutrok atra nyang tacok, bèk geuhuköm atra nyang tinggai. Taprok. Kiban? Nyan, deungoe beugöt, deungoe beugöt. Nyan payah lôn peugah. Bèk neuheuet raseuki, bèk neuheuet alhamdulillah ka icu. Memang meunyoe icu hana salah tanyoe, hana teulat tanyoe, hana payah bayeue. Ka hana aju tanyoe hana raseuki, Allah Taala hana raseuki. Hai makna hana raseuki Allah Taala, hana taboh jakeuet karena Allah keu fakir miskin. Sabab padé ka icu. Tapi ingat, ka lheueh panen uroe nyoe, Cok uroe poh 3 uroe ka seuleusai panen. Ureuëng teurimong panen lam gampông wét-wét, ureuëng teurimong cangkeue, ureuëng gasien. Neusantai neupiep rukok, nyoe singoh dah beucangkeue. Rukok droeneuh. Singoh dah beucangkeue. Enteuk malam beureukat deuek lé burông. Wajéb bayeue gantoe. Cangkeue wajéb bayeue. Meunyo beureukat mandum ka keuneuk bloe laén, nyang cangkeue wajéb bayeue. Karena salah droeneuh bunoe ka jeuet neuwoe cangkeue, keupeue neusantai lom. Keucuali na keucuali lom, teutak seutôt ureuëng hana i rumoh. Teutak cék-cék nyoe i gampông nyoe hana nyang beurhak teurimong cangkeue, nyang beurhak teurimong cangkeue, hana geuwoe i blang lom. Hai ureuëng gasien, hana geuwoe i glé lom. Tapreh malam, hana mungken. Tapeuduek inan gadôh. Ka keuh singoh laju keulayi, nyan hana dosa teuhadap icu. Ka lheueh tajak seutôt ureuëng nyang jeuet teurimong cangkeue, kareuna ureuëng gasien hana geuwoe i glé lom. Han mungken tapeuduek keu rumoh, sabab nyoe padé tem ju. Mudah bak icu. Gét baroesa bak video, campli ngon bawang icu bak keudè that na, itawét mandum. Bawang, campli putéh, campli mirah, nyan icu. Sayang keu awak cu, hék mantong. Hai paleng na péng kon 300 sagai, jeuet cit. Tak meutreuk. Nyan panjuri hai, panjuri meunyoe na ka deungoe lôn, kajak bak dayah lôn, dan jilôn bi bu meunyoe nyan kajak cu. Hana mupu api. Tak na, hai keu makna nyang rayeuk jeuet ka. Ha, bék lah meutreuk duek tingkat nyan, habéh meusapat. Nyan meunyoe icu bahasa kitab jih kan. Bila gadôh jih kareuna taksir geutanyoe lagée ka lheueh neumeukaôi leumo keureubeuen lagée uroe nyan. Neupeuleueh leumo bak jalan. Icu wajéb bloe laén. Kareuna salah droe soe yue peuleueh leumo bak jalan. Leumo keureubeuen ka siab tasie, ka lheueh tameukaôi. Takeubah leumo lam weue, icu, hana payah peuleueh lé ka jeuet nyan ka lheueh taniet teuma. Ka glah deungon Allah ka sah, taniet laju, "Ya Allah, nyan memang ka keureubeuen lôn." Neubi beureuh ipajoh lé fakir miskin. Jadi hana payah bayeue. Hana payah mita laén, dak kaya teutap. Keucuali lom, na keucuali lom. Lusa ka iwoe. Icu malam uroe raya, kareuna na ureuëng peureulée péng. Watée ibaba ka lheueh. Uroe keulimong keuh han sah lé keureubeuen, uroe keulimong. Uroe keupeuet sah keureubeuen jih. Uroe keulimong iwoe seupôt-seupôt. Oh, ma meutuwah that ka kawoe lom, ah. Wajéb sie seugera. Uroe nyan ju sie. Hai makna seugera inan meunyoe jeuet neusie, meunyoe hana ngon, mita ngon ilée, nyan maksud jih. Maksud jih hana tunda singoh meunyoe na ngon. Sie ju, wajéb sie keumbali kareuna ka iwoe lom. Nyan meunan meuh. Hana jeuet ka iwoe. Nyang peurtama, meunyoe gadôh lagée taceurita nyoe hana wajéb bayeue. Nyoe ka iwoe lom, minggu keu iwoe, minggu keu tasie. Hanjeuet meunyoe barang na, tapeuteulat hanjeuet dosa na. Ijih peuteulat boh jakeuet, peuteulat sie keureubeuen wajéb sama lagée peuteulat seumayang teuh. Ina watée roe. Tarehab rumoh tuan teuh ka tameucre. Na aneuk teuh dua boh. Nyan watée bagi harta na hak tanyoe inan. Tapi na tapeugét likot lé tanyoe. Na mah na hak jeulaih ata tanyoe tapeugét nyan. Ha, meunan ka? Bék lé, bék lé. Bék watée lôn peujeulaih. Nyan watée neurehab nyan rumoh tuan. Oh, kamoe ho. Nyan meuseudeukah keu tuan. Hana istilah ureuëng geupeubloe. Hana hak lé. Nyan tameuseudeukah keu tuan. Hai rumoh tuan geupeugét likot beuôk lé meulintée. Teuntée saja meulintée nyoe watée iniet, dipeugét rumoh lé tuan nyan ibantu. Niet meuseudeukah. Beda ngon tapeugét rumoh ngon lakoe. Tanoh peurumoh, ka tanoh peurumoh. Peugét rumoh lé lakoe. Dudoe han seb likot, itamah lé peurumoh lom. Nyan saboh-saboh aju, tanoh ata peurumoh. Rumoh ata lakoe, meuseue. Ilikot ata peurumoh, lagée na aju. Keumudian meunyoe ipeugét rumoh lé keureuja sama dua, peugét rumoh lé meuko 10 thon, ipeugét lah dua, ikan teupeu. Nyan hana hak nyan. Tarehab rumoh ayah tuan teuh. Tapeugét likot beuôk lé geutanyoe. Nyan maksud jih nyan tak tabantu gobnyan, taseudeukah nyan. Hana peujanjian nyoe deuk kubayeue, hana. Kon Kon geumutang, kon geukheun neupeutang péng siat. Peugöt rumoh likot eunteuk watèe na péng lôn bayeue, meunyoe geukheun lagèe nyan. Wajéb bayeue. Nyan kamoe berarti hana hak menurut keadaan nyang lahé di Aceh. Tapi meunyoe droeneuh na pernah geukheun neupeutang, jeuet lagèe utang. Ka. Mandua soe-soe nyang meuninggai teutap hak. Geukheun hak peura'i nyan. Nyan kon harta gono gini nyan, ibloe keudroe. Tapi hak peura'i, hak peura'i meunyoe lakoe meuninggai, meuninggai peurumoh, tinggai lakoe bila na aneuk seupeurpeuet, bila hana aneuk siteungoh laju. Tameukawen ngon ureueng inong kaya, bila ureueng inong nyan hana aneuk, harta ureueng inong nyan siteungoh laju geutanyoe, geutanyoe lakoe. Nyan ban le. Meunyoe na aneuk geuh, barô laén bacut, barô seupeurpeuet. Nah, jadi rumoh KPR, ikredit lé ureueng inong. Ban meuninggai. Karena jih ibloe ngon gaji droe, nyan hak lakoe seuperdua bila hana aneuk. Bila na aneuk seupeurpeuet. Nah, hak keu jakeuet limong naléh, taboh lhèe naléh. Dua naléh teuk tamutang siat watèe panén ukeue tabayeue kiban han jeuet. Ban cara tamutang geutanyoe, sabab na jakeuet. Po-po ya Allah hana pat lakèe. Boh laju ilèe. Keucuali darurat jeuet, makna darurat meunoe. Ikheun lé ureueng peutang nyoe kutak neuh makna neubayeue. Nyan sang kon meuata jakeuet, pih atra-atra pat-pat jeuet raba, raba ju ilèe ka. Tapi nyan wajéb qada eunteuk. Meunyoe hana darurat, wajéb seuleusaikan jakeuet di ateueh utang. Walaupun na utang. Beda bak masalah jakeuet fitrah sagai. Tapi nyoe khilaf. Kheun Syekh Ibnu Hajar, meunyoe na utang, hana wajéb jakeuet fitrah. Meunyoe kheun Syekh Ramli, meunyoe na utang, teutap wajéb jakeuet fitrah. Saban ngon jakeuet biasa. Jadi, menurut Syekh Ramli, pengarang kitab Nihayah, jakeuet fitrah saban ngon jakeuet biasa. Artinya, didahulukan daripada utang. Awai peuteubiet jakeuet daripada utang. Walaupun na utang, teutap utang nyan hana mencegah kewajiban tanyoe kepada jakeuet. Karena bunoe siton siteungoh, wajéb jakeuet ka 150 kilo. Jadi, harta tanyoe meunan tinggai bak 1350 kilo jih. Nyang taboh jakeuet teukai 150 kilo. Ya, meunan. Kiban? Utang bak droeneuh. Jeuet, neujak meuakat ilèe. Kon nak peugah bak nyan, lé nyan neujok, nyan geupulang. Langsong koh hanjeuet. Langsong koh hanjeuet, iji beuna ijab kabul lé. Jok ilèe. Kon tapeugah, nyoe ilôn lôn neuk jakeuet, jok jakeuet keu droeneuh, man droeneuh kon tak trép aneuk mutang bak lôn hana bayeue-bayeue. Nyoe teuk lôn kujok jakeuet, neu nyan beuh, neupulang balek keu utang lôn, gét geuh. Awai tapeugah keuh. Hanjeuet cit, teutap hanjeuet cit. Payah na seurah meunyeurah lé. Payah na ijab kabul, payah na akad lé. Payah tajok jakeuet lé. Ha, jakeuet payah tajok lé. Meunyoe jakeuet keudè tajok lé, nyang pat nyoe jakeuet keudè lôn. Hai hana takheun pih jeuet, pokok ka lheueh tajok, ka lheueh tajok jakeuet kan. Geukheun lé ureueng teurimong, "Oh, ma na teungku. Utang droeneuh uroe nyan ka lôn bayeue, nyoe ju lôn bayeue pulang." Jeuet ka sah. Ka lheueh na proses serah terima. Langsong koh hanjeuet. Ya, insya Allah meunyoe nyang geupraktek lé ureueng gampông jeuet. Meunyoe na geukheun bak phon meujanji. Nyang hanjeuet watèe akad. Nyoe lôn jok jakeuet nyoe keu droeneuh, eunteuk neubayeue lom keu lôn. Nyoe di syarat. Hanjeuet. Tapi meunyoe peugah phon hai, droe kan le that le ka mutang na kabi lom. Nyoe teuk kujok jakeuet beuh. Kajok kabi utang lom beuh. Oi kheun. Tacok jakeuet, tajok teuk. Tapi nyan jih seumeu jih, jih kheun. Han kutem bayeue. Singoh kubayeue lom. Meunan. Man dosa cit jih. Dosa hai jih bak sabab kana péng na bayeue kan. Nyan dak dosa. Ya, nya, nya, nya. Kami nya, alhamdulillah, pusat bumdar sandar rezeki ni, beuh. Amin, ya Allah. Bila ahli jeumaat kureueng 40, tanyoe makmum kiban taniet. Taniet seumbahyang leuhô. Ya, nyan bak masalah nyan untuk jameun jinoe. Yue taklid bak peundapat jeuet peudong Jumat kureueng daripada 40 untuk syariat. Jadi, peudong lé Jumat ju, ka peudong Jumat. Untuk lé Jumat, nyang adah leuhô nyang bèk tuwoe. Bila han sép, beurakeuen ahli Jumat. Keucuali ureueng malém mandum lam dayah. Contoh inan na dayah saboh, ureueng ka geuduek inan ju. Ureueng malém mandum, han sép bilangan Jumat nyan langsong aju taseumayang leuhô. Dan nyan peundapat kuat. Pakon meunan? Karena ureueng malém nyoe ka geuteupeue seumayang Jumat si wajéb, cuman han sép syarat. Beda ngon ureueng awam. Contoh lam peunjara. Tadi lam peunjara hana peugah Jumat, ikheun ju lé awaknyan. I kamoe na, teungku kamoe lam peunjara, hana wajéb Jumat. Uroe Jumat hana seumayang. Meunan. Jadi geuubah huköm deuh bak ureueng awam. Jadi ngon ureueng awam teutap walaupun han trok 40 droe, seumayang Jumat ju khutubah ju. Untuk lheueh Jumat seumayang leuhô lom. Meunyoe sabe malém-malém deuh ka lheueh tapeugah, ka lheueh tabeuet kitab Mahalli. Peundapat nyang kuat, bila ahli Jumat hana trok 40, seumayang ju leuhô. Berarti ahli Jumat nyan ureueng jeuet khutubah mandum. Mandum jeuet khutubah. Berarti ka ureueng muphom, ha, seumayang ju leuhô nyoe, hana payah khutubah. Ureueng muphom syariat. Dan geutem muphom syariat, man uroe nyoe han sép syariat, makanya hana geupeubuet. Beda ngon ureueng awam. Geupeugah aju bak-bak ureueng laén, "Hana wajéb lé Jumat." Eh, teungku peugah. Lanjut bahaya. Ya, jadi meunan jih. Bèk gét taklid bak peundapat keudua ataupun peundapat di luar mazhab Syafi'i. Lheueh seumayang, taiadah leuhô untuk ngat sempurna. Nah, untuk ureueng masalah keubungan dulu. Seandainya dana yang terkumpul oleh si para pengkorban tu, mereka itu lebih. Maknanya lebih, lebih. Kembali kepada nyan, kepada bloe rumoh rayeuk. Bloe rumoh rayeuk ataupun kembalikan kepada ureueng nyang jih deungon syarat panitia ka lheueh geucok hak panitia. Na keucuali, na keucuali. Ka lheueh tajak bak pasai normal, hareuga ho nyang tatanyong teutap 20 juta. Sijuta hak panitia. Takheun lé tanyoe, jeuet lôn nyang mita keudeh langsong u kandang keudeh. Bak ék gunong. Ha. Topeng nyoe. Padum neumita, lagèe neupeusan droeneuh leumo ukuran 100 kilo. Meunyoe neujak bloe inoe ban saboh bireuen, hareuga jih teutap 20. Neujak ju keudeh u Juli droeneuh keudeh bak weue, meurumpok 19 nyan sijuta hak droeneuh ongkoh jak, ongkoh hék. Silakan cok, hana peue. Tapi meunyoe pas keunyataan leumo nyang tamaksud ka murah, berarti keumbali lom bak sot. Sabab i gob teutap hana izin ata leubeh nyan. Beda ngon bunoe hasil usaha tanyoe. Jak mita keudeh bak po keudeh ka. Ha, bak po ka pasti na murah lom. Sabab nyang geukira hareuga, hareuga normal. Hareuga normal leumo 20 juta. Nyoe hareuga hana normal meurumpok di Langli. Deungon hasil usaha tanyoe. Ya, beuna. Ha, murah keupeula. Meunyoe droeneuh meuturi ngon po leumo ideh di Juli, hareuga bireuen ka lheueh neuwét-wét 20 juta, droeneuh neutelepon ilèe. Keuban jeuet lôn ék keunan mita leumo, jeuet padum. Hai biasa 20 juta, kon nyoe, nyoe keu lôn ka kuék keunan ka bi 19, jeuet ék ju keunoe. Ongkoh droeneuh ék cok juta tu. Hai ongkoh peutrön lé droeneuh. Ék payah peutrön. Mana peutrön tinggai ideh. Ka, ka. Hanjeuet cok. Sabab nyan geukheun ka. Nyang ditarget adalah geuyue bloe leumo hareuga 20. Karena ka murah biasa meurumpok 100 kilo, kali nyoe meurumpok 110. Tabloe nyang 110, bèk tabloe nyang 100. Ah, meunan. Tabloe nyang 110 kilo. Ka rayeuk jeuet teuk ka leubeh le lom pahala ureueng meukeureubeuen dan tanyoe panitia juga leubeh le pahala. Meunan, meunan taniet. Taniet sama-sama meurumpok pahala, bèk taniet nyoe, nyoe ka keuseumpatan ap-ap aju bèk lagèe nyan. Tanyoe teutap eunteuk na leubeh kureueng bak masa, bak nyan, geubri laén lé Allah Taala. Geubri laén nyoe. Geubri laén. Tanyoe tabeurbuat baik lam ruweueng nyang hana soe teupeue, geubri laén lé Allah Taala. Indrin naleueng na meunajih Teungku dan cipratan indrin ipe ateueh tanyoe na meunajih hana. Saban ngon Baygon dit. Maka jih lôn peuingat keupada nyang peugah-peugah alkohol najis. Jih najis nyan kon kareuna mabök. Kareuna diciptakan untuk mabök. Meunyoe najis tok kareuna mabök, Indrin ngon Baygon kon mabök maté neuh. Tapi jih hana najis. Jangankan Indrin, Sunlight mantong, nyan meunurot lôn sewé neuh, kon mabök. Ci jeuet Sunlight. Tapi Sunlight tapakai tarhah pingan, ka hana ureuëng peugah Sunlight najis. Hana ka? Ha, meunan. Hai peue nyang ka kalawok-lawok pingan ngon najis. Hana ureuëng kheun ka? Hana. Jadi, ya, bék peugah-peugah lé nyan alkohol nyan meunajis. Na sit jih nyang meunajis, na sit nyang hana. Nyang toh alkohol meunajis? Alkohol nyang iduek bak air peurahan buah-buahan, nyang air nyan geupeugét, geureuncana untuk mabök ureuëng. Alkohol nyan murni, kon alkohol sintesis. Alkohol na keudroe lam buah-buahan nyang teujadi fermentasi atau pemasaman. Nyan that salah muphom ureuëng. Habéh geupeugah minyeuk wangi meunajis. Hana muphom cara keureuja. Ha, kan? Jadi hana najis Indrin, Baygon hana najis bayeue. Kan sesuatu nyang ka mabök cit keu najis hana. Ka meunan. Dalam azan kah? Masalah nyan pu, saat nyoe memang gét Indrin nyan sabab masalah padé Indrin nyan. Indrin nyan pu kah? Ngon samprot-samprot naleueng, maté naleueng. Racun ureuëng meupadé sering geupakai nyan. Ya, meunan. Ha, teuma brat Indrin nyan. Nyan meunyoe neubeudakheun, teumeuprot hana neupakai penutup-penutup, bisa sak nafah na. Bajée barô meurubah warna dalam ié meusén cuci. Ék na geukira peurubahan, Teungku? Hana. Karena meurubah ngon sesuatu nyang suci. Hana peue. Man ié nyan hana geukira lé menyucikan, nyang najih kon cit. Saban cit lagée ié putéh neucok seutrop, jeuet ié seutrop. Hai peurubahan na geukira, man peurtanyaan jih na meunajih hana. Bajée barô ka itreun ié, bajée-bajée murah lah, itreun ié. Luntur. Na meunajih hana, hana peue. Cuman kan nyang bék bajée meunajih, simang ka meunajih droe keuneuk ngon ié. Watée tanram lam ié nyang le, meuubah teuk ié nyan jeuet keu mirah gara-gara luntur. Padahai meunyoe putéh normal dua kulah, nyan jeuet lé nyan. Nyan payah tarah keumbali. Karena ié ka jeuet, ka diseurang lé gara-gara luntur nyan. Jadi, nyang peureulée peugah, perubahan nyan hana teujadi najih, kecuali memang dasar najih. Ya, hana membuat najih. Padé lheueh dikoh lé moto, rayeuk nyan langsong ipeubloe. Memang lagée nyan, jinoe nanggroe ka canggih. Nyang kiban ijok zakeuet awak nyan. Lagée keunira, padum keunira, padum iteubiet umpang keu meunan. Kareuna padé nyang ka ikoh lé moto nyan, walaupun na bacut-bacut naleueng atau ôn padé, orang-orang bersepakat membelinya, ka berharga inan. Ha, beda ngon galom dikrui mantong meusapat ngon ujong-ujong padé. Bajée suci, Teungku, suci keubah suci. Ya, jadi nyang peureulée peugah meunoe, ladôm ureuëng geupeugah nyan hasil ikoh lé moto nyan hana jeuet takira keu zakeuet kareuna galom glé. Nyan keuliru. Nyang beutôi leubeh jeuet takira. Kana ôn beuh teuk ka leubeh. Pakon? Karena kana ureuëng bloe. Kana ureuëng bloe. Sangkira geuprotes bak kurang jeuet, nyoe geuprotes bak leubeh. Bunoe teuh tatimang, iteubiet 1500 kilo. Meunyoe tatem peutupat, 1400. Meunyoe bibi takrui, tinggai 1400. Man geuboh jakeuet bak 1500 leubeh kan? Ya kan? Ya, benar. Jadi, ya jeuet lah. Ha, meunan bèk tapeugah han jeuet. Puasa sunat jeuet gabong puasa qadha jeuet, kiban cara niet, bandua niet. Peue niet qadha mantong teungku. Niet bandua. Lôn puasa singoh uroe puasa sunat, Neupeuawai nyang leubeh, nyang wajéb leubeh gét. Lôn puasa teungoh uroe qada Ramadan beserta sunat Muharram. Ha, meunan. Keu bijian kon biji-bijian payah tajok. Nyang keu biji-bijian nyan, padé. Mana ôn beuôt dimaafkan, keu bukti dimaafkan ureuëng ka ibloe. Ureuëng ka ibloe. Karena teukeudi neutimang nyang na leubeh. Watée leubeh, neuboh jakeuet bak leubeh, leubeh gét nyang masalah jih. Nyang jeuet masalah peue? Kejadian ni benar. Ureuëng ka ibloe. Kejadian ni benar. Ya. Panitia penerimaan zakat. Watée geutimang padé nyan, hana geubagi laju. Kumpul lé kabeh ureuëng benda. Baru geujok. Ha, ha. Padé hana, padé hana tu, padé tu. Bapak tu, bapak boleh bagi. Ka mapak. Padé, padé bunoe ka kumpul nyan, hana gadé. Ha, nyan salah bak prosedur ureuëng bagi, trép bagi. Ya, meunan. Nyang padé nyan sah untuk tapeubloe, jakeuet geukira lagée yum, lagée ukuran nyang geutimang aju. Leubeh le jakeuet malah. Jadi hana berpotensi merugikan inan, berpotensi menambah. Ha, ka. Nyang keu nyoe termasuk kesalahan na pada beberapa tempat meunasah ka lôn peugah, bék trép-trép that neukeubah padé jakeuet, peue urusan neukeubah-keubah padé jakeuet trép-trép that. Ureuëng ka deuek ka di baroe iran mantong neukeubah-keubah inan. Nyang keu alasan jih sigoe ada keureuja, meunyoe han ék neukeureuja, neumundo jeuet kamé na goe nyang tem keureuja uroe nyoe. Nyan le salah, ya. Lakée meu'ah, lakée meu'ah. Soe-soe nyang keunong, bék brok-brok, lakée meu'ah bak Allah Taala. Di saat ka jeuet tajok, tajok aju. Itanyoe bék cok laba bak keureuja nyoe, tapeusapat lé, deuk akhé buleuen. Barô tabagi sigoe, ka abéh gob lom padé. Gara-gara gobnyan berarti. Oh, ureuëng nyang ka meuninggai deh. Ka abéh pulo meuneumpeu lom tajok zakeuet. Nya, nyoe, na pertanyaan lom, na pertanyaan lom. Ka abéh peubloe padé, pulo tajok zakeuet. Wajéb jak bloe padé laén untuk peuteubiet zakeuet ngon padé laén. Karena jih peuteubiet zakeuet hana meucéh ngon padé droe, ngon padé gob pih jeuet cit. Lôn na padé 2 ton. Ka lôn peubloe mandum, lôn kheun bak droeneuh, "Hai, neuboh jakeuet lôn sa 200 kilo boh." Neukheun. Ka sah. Ka sah lôn neuboh, neucok padé droeneuh, neuboh droeneuh. Ka sah jakeuet lôn. Di lôn jok péng droeneuh. Nya, han sah. Han. Ha. Hanjeuet salah. Bagi jih ngon padé ilée. Oh, hék that gobnyan peureulée péng, neukirém wakil. Wakilah. Meuseu ureuëng jak jok jakeuet keu lôn idéh Palimbang. Nyan ban saboh gampông Palimbang ka lheueh lôn wakilah idéh nyan. Hana payah lé telepon lôn. Ka lheueh lôn wakilah, nyoe asai na ureuëng jok jakeuet bak droeneuh, neuteurimong juta boh, neubloe jok keu lôn, meunan. Hai lôn seumeubeuet uroe Jumat. Meuseu gohlom peureunah lôn wakilah, bang telepon, "Teungku nyoe na jakeuet keu droeneuh." "Oh, ka beureh." Neuhôi ju sidroe ureuëng inan, dum soe jeuet. Dak hana seumayang pih jeuet cit. Sabab sah tajok jakeuet ureuëng hana seumayang. Neuhôi siat, neuteurimong jakeuet lôn siat. Oh, lheueh nyan neubloe ka abéh, selesai masalah. Jadi geuhôi ju hai, hai toke. Nyoe lôn jok jakeuet teungku bak droeneuh. Nyoe jakeuet keu teungku saboh umpang. Ka lôn teurimong kheun. Ka sah jakeuet gobnyan. Nyoe toke, ya amanah peubloe lom, oh, peubloe ju ka beureh. Jadi wakilah apa? Padé leukat. Oh, nyan hana masalah. Hana masalah. Yang penting, ukuran sadum. Ya, meunan. Bahkan padé jih hana imakan. Tajok nyang imakan. Hana imakan padé leukat. Gak keu nyan ai. Ya. Untuk menghindari, untuk panitia zakat, untuk menghindari busuk padé, apak padé untuk dapat. Usaha zakat nyoe kali nyoe tabagi zakat kira péng. Tahu lakée izin baru. Hanjeuet, teutap harôh na peuriksa wakilah lé. Cara jih meunoe. Jeuet cara jih. Peugöt rapat ngon ureuëng gampông, ureuëng gampông, tolong wakilah bak teungku imum mandum. Setiap na jakeuet ureuëng droeneuh, Seudara na jakeuet ureuëng droeneuh, neuwakil laju sidroe keplor, sidroe ureuëng untuk geuteurimong jakeuet ureuëng droeneuh bak gobnyan mandum beuh. Keu lé ureuëng gampông. Ka beureh. Jadi teutap proses jok, jok keu wakil ureuëng gampông. Sidroe mantong, ban saboh gampông wakil lé sidroe ureuëng. Jadi ban kana jakeuet empat, 2 ton jakeuet. Nyoe Teungku Keplor, wakilah ureuëng gampông mandum geuyue jok jakeuet bak droeneuh. Ka lôn jok keu droeneuh beuh, ka geuteurimong atas nama ureuëng gampông. Dudoe geubloe barô bagi péng, jeuet. Susot hana meunaleh nyang bék brok, sabab susot rat kilo eunteuk seb rat sukatan. Rat sukatan han kureueng. Nyang keu nyan nyang dosa neuh, nyoe apak ka abéh dosa neuh. Jeuet. Kiban hana tabagi, hana tabagi dah. Amé lakée mak, amé linoe le nyang beu-oi, beusigoe buet. Icok laba. Geuyue preh saboh musém jih bék treb that, kadar nyang bék brok padé. Nyan, ka keuh bék lé, ka biasa ka tateupeue. Keureuja aju, deuek na lom watée. Nyang keuh geuh keureuja tanyoe. Tanyoe digaji untuk jok jakeuet bagah-bagah aju. Meunan beuh. Jaroe teurasa lagée meuminyeuk ék teurhalang ié uduk han. Lam kitab I'anah na peugah minyeuk hana teurhalang air, karena air ngon minyeuk nyoe hana meuteumpat. Bahkan asai na minyeuk, ié tamong miyueb, minyeuk wateuh. Jadi, di miyueb minyeuk na ié, jadi ié trok bak kulét. Jaroe meuminyeuk han teurhalang untuk tameuuduk, jeuet meuuduk ju walaupun jaroe mantong meuminyeuk. Menunggu semua, maksudnya contoh di kampung A. Mandum preh awak kampung A nyang bagi mandum, baru takira bagi droe penerima, tabagi duit atau si amil tu dia ka meukat tu. Oh, jadi tu dikulen. Jadi tu kan. Jeuet tajok aju meunyoe daripada brok, sabab meunyoe brok mandum rugoe. Bahkan saran lôn meunyoe memang keureuja amé ka leubeh hék, lakée ék gaji amé mantong leubeh gét daripada brok padé. Ék gaji amé mantong biôh. Peu ék gaji amé ju deh. Ha? Ka hanjeuet asai ka peungalaman, ka meuthon-thon brok. Meunyoe neuulang lom dosa neuh. Bagi ju. Kadang dalam brok bagi ju. Kiban lé padé brok. That na jih droe beungéh neuh. Bah, bak lah pih neupiké ragoe na beungéh-beungéh neuh. Hana tateupeue. Bék lé, bék saboh teuk masalah. Brok ngon apak beda. Meunyoe brok hanjeuet pakai lé, meunyoe apak bèe sagai. Asai jeuet, jeuet alhamdulillah. Kiban? Alhamdulillah, Mak Muslim. Oh. Amel ka peungalaman, bila ipeupreh lewat 3 minggu, nyoe padé brok hanjeuet lé pakai. Nyan taksir amel wajéb kantô. Sabab kan debu. Bak pike-pike beumangat buet sigoe keureuja. Meunyoe han tem, meunyoe han tem keureuja, bèk tem keu amel. Amel bahasa Arab, bahasa Aceh pekerja. Bèk tem jeuet keu pekerja, bah keureuja gob. Nyan keubijakan eunteuk meunoe mantong kalon, le ureueng lam keuluwarga. Hana jeuet protes nyan. Karena le ureueng lam keuluwarga kan le tajok, niet ureueng niet tajok meunan jih ka. Lôn reuncana haji ukeue lôn meukeureubeuen nyan peue jeuet nazar hana, karena nyan reuncana cita-cita. Nyang kayém teurimong jakeuet, teurimong péng langsong geubi, geupeugah zakeuet padé geujok keu aneuk miet. Jak beuet geujok bak mak jih péng. Nyang geujok kiban nyan na sah, hana sah ka jeuet ubah. Nyan seudeukah péng. Kon meunoe, hana darurat that untuk tabeuramal ngon mazhab Hanafi jeuet bayeue ngon péng. Meurunoe mazhab Hanafi lé untuk ngon jeuet bayeue ngon péng. Mazhab Hanafi man jeuet bayeue ngon péng. Ha, meunan. Hana darurat that, jeuet cara wakilah lagèe bunoe. Hana susah that untuk tajok jakeuet dalam mazhab Syafi'i ngon beuntuk padé. Keumudian tacok padé nyan tapeubloe, nyan barô tajok ngon péng. Ha, meunan neupeulaku. Bèk awai that langsong neucok keusimpulan nyoe langsong peubloe, jak teubagi péng. Hanjeuet nyan. Sibèe 500 kilo, padum cakeueng 150 kilo. Ya, meunan beuh, ka beureh. Ka jeuet, eh? Ka habéh ajan? Ka trép habéh ajan ke? Muka ka jeuet lah. Alhamdulillah, demikianlah yang serba-serbi masalah zakeuet beuh. Jadi, nyang jeuet neuhindari, neuhindari. Nyang han mungken, han mungken neuhindari, hana peue jeuet keu mudarat, meunyoe ka mudarat ka jeuet tapeubuet ka. Ha, bak masalah amel nyan jeuet tahindari, tolong taseugerakan atau tahadé supaya ngat bèk brôk. Berarti na tamah tugaih amel adé padé na lôn kalon bak beberapa gampông geuadé, lam meulasah juga adé. Jadi solusi bak lôn amel lakèe peuék gaji beu mantong. Keu adé-adé nyan. Nyang bèk brôk. Cara mita beuh. Nah, ya kan? Manoe junub dan ditambahkan dengan tayamum, apakah na payah i'adah? Kiban manoe junub tambah tayamum? Hana peureulèe tambah tayamum kecuali luka. Ha, masalah i'adah neutanyong bak kali nyang laén beuh. Panyang. Panyang masalah, nyang panyang masalah hana peue. Ha, wallahu a'lam bissawab. Manoe balek watèe ka puléh. Ureueng manoe junub, ka manoe junub ka keuh beureh, ditambahkan dengan tayamum. Apakah na payah? Hana payah tamah nyang tayamum. Nyan meunyoe salah, salah pertanyaan droeneuh. Hana payah tayamum. Soe yue tayamum lé manoe junub. I'adah manoe balek watèe ka puléh. Nyan salah pertanyaan. Nyang beutôi manoe ureueng sakét. Hana jeuet geumanoe. Berarti manoe junub nyan, gobnyan geulakukan dengan tayamum. Pertanyaan na payah i'adah watèe ka puléh? Jawaban jih hana. Meunyoe sakét hana. Jeuet ngon tayamum nyan laju manoe junub tanyoe. Jadi geulantoe manoe junub tatayamum. Singoh watèe ka puléh na payah ulang seumayang hana. Nyang payah ulang seumayang adalah hana ie. Lam gampông nyoe sabe na ie. Keubeutulan lam dua uroe nyoe ka hana ie. Kareuna hana ie tatayamum teuk. Nyan watèe ka na ie wajéb qadha seumayang pakon, kareuna hana ie lam gampông nadir, arti nadir jarang. An-nadir kal adam. Jarang itu seperti tidak ada, karena hukum jih geutaklekkan bak sesuatu yang jarang, wajib qadha. Hai memang lagak pertanyaan nyan, tapi jam muphom beuh, hana wajib qadha, ka jeuet sembahyang nyang dilaksanakan ngon tayamum karena sakét. Ka beureh kah? Mo kah? Tapi meunyoe tayamum karena hana ie, wajib ulang sembahyang. Tayamum karena hana ie, wajib ulang sembahyang. Jika hana ie nyan bak teumpat nyang keubiasaan na ie. Jadi le kayém nyan hana, meunyoe ureueng beuet hana mulang, hana putôh surah, hana keunoe peugah tanyoe. Lagèe tanyoe kayém jih bak teumpat nyan sabe na ie, contoh gampông nyoe. Nyoe teukeudi na sigoe droeneuh hana ie, neutayamum, wajib qadha watèe na ie. Jika bak teumpat nyan gunong atau padang pasir, sabe-sabe tan ie, maka jika tatayamum karena hana ie, sah laju seumayang. Sabab inan memang hana ie. Nah, ngon beda-beda kan? Nyoe ék napai, napai, mana ék, nyang lheueh kejadian lagèe nyoe. Nah, meunan. Jadi meunan jawaban jih. Jawaban jih beda-beda, ndeuk, ngon beda sebab. Demikian, wallahu a'lam bissawab. Jadi, meunyoe peureulèe meuulang meuleu ngat ingat ataupun teumanyong meuleu ngat moho. Bila na keliru, mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Dan meunyoe bibi keliru, hana mohon maaf tau. Beuneupeubeudoh, neukritik saran dengan matan kitab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dengan berkat, mari tabur salawat. Sallallahu.